Ini ada pertanyaan dari Bu Fenti, anaknya batuk pilek 2 minggu disertai panas, lalu dari telinganya itu keluar cairan. Nah, pada beberapa anak dengan batuk pilek yang berkepanjangan, apalagi disertai panas, itu bisa memberi komplikasi. Nah, tadinya kan batuk pilek itu infeksi saluran napas atas, lalu ada saluran nih dari dalam mulut ke telinga nih, saluran tuba. Nah, itu bisa memberi komplikasi ke telinga tengah. Nah, dengan adanya infeksi di telinga tengah bisa terbentuk nanah, lalu kalau sudah banyak gendang telinga tuh jebol. Nah, jadi kalau dokter memeriksa gendang telinganya, nah itu tampak cairan ya di dalam telinga dalamnya dan gendang telinganya pecah. Nah, kalau sudah komplikasi maka ini nggak bagus, karena kalau lain kali batuk pilek itu akan menjadi titik lemah sehingga timbul cairan yang berulang-berulang. Nah, saran saya coba berobat ke dokter THT agar pengobatannya tuntas dan lain kali tidak kumat lagi. Lalu untuk mengurangi resiko sakit, lengkapilah imunisasi, termasuk imunisasi influenza agar tidak mudah batuk pilek, dan pola hidup sehat agar tidak mudah sakit. Semoga dapat menjawab ya.